Pitu goar ni ari, 12 goar ni bulan. Naeng tamulai ma pangkatai, pasahat hamu ma jo pinggan panungkunan. Baris-baris ni gaja inna tu rura pangaloan, molo marsuru raja, dae do sioloan, molo nioloan sai tamba do angka pangomoan. Di hamu amangboru nami, pasahat hamu ma pinggan panungkunan on tu hulahula i raja i Panjaitan. Sidok boti hami. Mauliate ma amangboru, nunga sahat jala tangkas hujalo hami dison pinggan panungkunan, pinggan pasu na hot di hundulanna. Asa dipasupasu Tuhanta Pardenggan Basa i ma hita saluhutna tu joloan on. Emma tutu. Jala hot ma hita di angka padan dohot uhum paradatonta i. Emma tutu. Dison adong boras sipir ni tondi, boras siriburribur. Asa torop maribur ma pomparanta dipasahat Tuhanta i tu joloan on. Asa dohonon ma hata ni situatua: Pir ma pohi bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta, ditambai Tuhan ma di hita di angka pansamotan. Emma tutu. Di ginjang ni muse adong napuran tiar, bulung sirata, hasoloman ni boru ni raja. Di bibir do daina, di tolonan do tabona, na tubu di tano rangging marsiranggoman. Asa dohonon ma napuran tanotano rangging marsiranggongan. Molo tung pe dagingta padaodao, alai tondinta i hot marsigomgoman. Emma tutu. Dison muse adong ringgit sitio suara. Molo na jolo ringgit ma goarna, molo nuaeng rupia ma goarna. Sitio suara, sipalas, di angka inanta soripada na dicetak pamarentanta. Asa dohonon ma songon hata ni tuatua: Bona ni aek puli ma di dolok ni Sitapongan, sai tubu ma di hamu angka na uli, jala godang ma angka pangomoan. Emma tutu. Adong muse tanggotanggo na bolon, sai anggiat ma lam tu tanggona ma partuturanta tu joloan on. Songon hata ni natuatua: Balintang ma pagabe tumodalhon sitadoan. Arinta ma gabe na marhulahula boru, molo olo hita marsipaolooloan. Emma tutu. Amangboru, asa huhatahon hami ma jo pinggan panungkunan on na pantas, na naeng sipasahatonnami ma jo partingkian di hamu amangboru. Dison hujalo pinggan panungkunan ma on tu pomparan ni ompunta Martibi Raja. Gabe haha doli. On ma pinggan panungkunan tu anggi doli nami raja i Sijanggut. Nah. Molo haha doli nami Raja Dogor, ala di hamu do ulaon on, ba sinamot na gok i ma annon jalo hamu ate. On ma po sian hita Raja Siponot. Molo tung pe na au hasahatanna, naung dos ma rohanta ate. Molo on surungsurungku ma on. Surungsurungku ma on ate. Mandurung inna siporapora, laos mangihut sibahut. Molo adong surungsurung sipalas roha, denggan ma baenon tu hajut. Pinggan pangalusi. Arga 102. Oke. Asa dos tuakna amangboru. Nunga dipasahat hamu nangkaning tu hami pinggan panungkunan. Songon hata ni natuatua, ulaula ni ogung sabangunan, ulaula ni pargonsi. Nunga dipasahat hamu nangkaning pinggan panungkunan, nuaeng hupaulak ma gabe pinggan pangalusi, sisada pangalusi ma hamu pamoruonnami di sungkunsungkunnami annon. Mauliate ma, borunami. Mauliate di hulahula i Raja i Panjaitan, dipasahat hamu tutu tu hami partingkian nang di bagasna adong rupia songon surungsurung ni angka na di jolo. Ba songon nidok ni tulang i nangkining, nidurung sibahut laos, porapora laos dapot sibahut. Molo sipalas roha, ba baenon ma tong tu hajut-hajut. Jadi sisada ulis ma hita sude na marhahamaranggi di pomparan ni ompunta na gabe i Raja Sianipar. Boti ma. Jadi nunga dipasahat hamu tu hami pinggan pangalusi, tulang. Tauduti ma muse ulaonta. Mauliate ma di hamu amangboru. Molo tama situtu dohononta mauliate godang tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Inorhon asi dohot holong ni rohana na tongtong mangiringiring pardalan ni ngolunta manipat sian ari na tabolus sahat tu tingki on. Tarlumobi na ro hami hulahulamuna dohot angka udurannami hulahulanami marnatampak di pogu ni alamanmuna. Jala sangap do hami dibahen hamu, ditomutomu hamu do hami marhite musik na tabo bege suarana. Alani amangboru, nunga hupasahat nangkaning i ma songon dengke simudurudur. Tangiangnami ma i tu hamu saluhutna, mangudurhon las ni roha ma i, manguluhon angka pasupasu tu joloan on pasahaton ni Tuhanta Pardenggan Basa i. Emma tutu. Nunga sagat hami mangan lompan juhut na tabo, bosur mangan indahan na las, dohot minum sombu uasnami, minum aek sitiotio na di tahuanmuna i. Didok natuatua, asa ninangnang ma inna asa ninungnung, jolo pinangkan ma asa sinungkun. Marpanungkun ma hami di hamu amangboru, situhu sipanganon nang taparsaulion i. Di dia do hatana, dia do nidokna, dia do hatana, dia do nidokna. Sibotboti ma hami amangboru, boti ma. Mauliate di raja i, tutu na manungkun ma raja i di sipanganon na las, indahan las, dohot juhut na marsaudara, dohot aek sitiotio naung tahabosurhon i. Hulahula na burju, didok natuatua, teptep do inna mula ni gondang, serser mula ni tortor, sise mula ni hata, sungkun mula ni uhum. Di na manungkun ma tutu raja i taringot tu sipanganon naung tahabosurhon i. Dohononnami ma tutu songon nidok ni natuatua, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung so sadia pe tulang na burju dohot inanta soripada, indahan las dohot juhut na marsaudara, aek sitiotio naung taparsaulihon i, sai anggiat ma Tuhanta na manggohi pasupasuna di hita saluhutna. Asa bagot na marhalto ma inna na tubu di robean. Horas ma amanta raja, inanta raja soripada naung manganhon, sai asi ma antong roha ni Tuhan ditambai di hami na mangalehon. Tulang na burju, dohononnami ma tutu, ianggo hata ni sipanganon naung tahabosuhon i, taparsaulihon i, panggabean parhorasan do tulang na burju, sidok boti hami. Panggabean parhorasan dope hape didok ni sipanganon na taparsaulihon i. I do na taparsinta di parngoluonta di apala di tingki on. Panggabean parhorasan do. Sai asi ma roha ni Tuhan. Sai dipasahat Tuhan ma tu hamu saluhutna. Sai anggiat ma sipanganon nang taparsaulion i, sai pamurnas ma i tu daging, saudara ma naeng tu bulu. Sipanaindak panaili ma i sipaneang holiholi. Bagot na marhalto ma na diagatan di robean. Horas ma hami na manganhon, tu gandana ma di hamu sinadongan na mangalean. Ima tutu. Alai amangboru, martampuk inna bulung sihupi, margota bulung ni demban. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Asa siangkup na hundul, siudur songon na mardalan. Angkup panggabean parhorasan, tangkas ma uju Purba, tangkasan uju Angkola. Tangkas ma hita maduma, tu tangkasan ma hita mamora. Sitangkas panggabean parhorasan i amangboru, tangkas ma hamu marboaboa, asa adong sibegeon, sipareon, sitiopon ni roha. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate di hulahula na burju i. Toho ma i tutu, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, siudurna songon na mardalan. Asa tangkas ma tutu uju Purba, tangkas uju Angkola. Asa tangkas hita saluhutna maduma jala tangkas nang mamora. Dohonon nami ma tutu, dia do siangkupna, dia do sidonganna. Hulahula na burju, didok natuatua, balga inna bulu godang, denggan ma i, denggan bulu godang, denggan ma i baen hitehite. Molo adong ianakhon magodang, denggan ma i antong asa gabe hot ripe, asa tubuan anak, tubuan boru, tubuan sanggar di joloan, asa tubuan anak nasida, tubuan boru, baen jambar ni hangoluan. Raja nami, tangkas do naung diboto raja i, naung rap mangudurhon hita ianakhonta. I ma anak nami na gabe helamuna, borumuna, na gabe parumaen nami, naung manjalo pasupasu pardongansaripeon di bagas joro ni Tuhanta na sogotan. Didok natuatua, binuan singkoru, binaen tu samotsamot. Molo ianakhon antong mangalap boru ni raja, ba ingkon gararon ma sinamot. Jadi siangkup ni panggabean parhorasan, raja nami, ba na naeng manggarar sinamot ma hami songon somba ni adat nami, somba ni uhum nami tu adopan ni raja i. Sidok boti hami, molo tung siap pangidoan nami. Mauliate ma amangboru. Di na laho manggarar adat dope hamu tu hami hulahulamuna. Pat ni gaja do ninna, pat ni hora. Anak ni raja do hamu, pahompu ni na mora. Barita ni lampedeng mardangka bulung bira. Barita hamoraonmuna amangboru, tarbege do sahat ra tu dia. Alani amangboru, didok amangboru nangkaning di na laho pasahathon sinamot ma songon somba ni uhum, somba ni adatmuna tu hami hulahulamuna. Piga godang ma dorbiana angka pahanpahanan, asa huboto hami amangboru paturehon lobuna. Piga kilo mas ma na naeng sipasahatonmuna, asa adong pangkeon ni inanta soripada. Jala piga godang ringgit sitio suara di na laho pasahatonmuna tu hami, asa huboto hami paturehon pambahen hajutnami. Songon hata ni tuatua, pitu lilinami, paualu jugianami. Nunga uli nipinami, gohanmuna ma hajutnami. Antong paboa amangboru ma sian i. Sidok boti ma hami. Mauliate raja nami, toho do tutu didok raja i, na jolo angka na mora do ompunami, alai dung sahat hami di Batam on, alani do gabe ro hami tu Batam on. Hulahula na burju. Gabe amangboru. Di angka tingki naung salpu i, nunga dos rohanta di na marpudun saut hita di Bukittinggi. I ma hodana, i ma lombuna, i ma masna, i ma dohot ringgit sitio suarana, hupasada hami ma i sude tulang na burju, godangna 50 juta rupiah. Jala pas di na marpudun saut i, nunga hupasahat hami tu raja i patujolo ni sinamot ni raja i, godangna 45 juta rupiah. Jadi apala di ari na uli di bulan na denggan on, di ombas on, Molo tung sian pangidoannami tu raja i, ba pasahatonnami ma panggohina 5 juta rupiah nai. Songon i ma hata sian hami tulang na burju. Mauliate. Mauliate ma amangboru. Andorang so huolophon pangidoanmuna i, tangkas do pabotohonku tu bona hasuhuton. Mauliate ma amangboru. Uli tulang. Nunga satai hami dohot bona hasuhuton. Antong parade amangboru ma asa mangarade hami di na manjalo somba ni uhum, somba ni adat, adat na gok, i ma sinamot na gok na naeng sibahenonmuna. Mauliate. Pos rohamuna tulang na burju. Nga pas be on ate. Asing warnana, laos i ma songon pengawalna tulang na burju. Oh, gabe, gabe tulang. Alana mas do, ingkon adong do pengawalna, ala masa nuaeng angka KPK nuaeng, ingkon adong do pengawalna. I do asa tor dijalo raja i. Molo bilang-bilang ni on nga pas be amangboru ate. Pos ma roha ni tulang na burju nga. Molo huetong hami annon hurang, hupangido ma sian hamu. Ala molo lobi annon, hupasimpa hami pe ate amangboru ate. Gabe jala horas tulang. Asa huolophon hami ma jo ate amangboru. Na uli tulang. Di hamu horong ni hula-hulanami. Asa songon pangkataionnami tu pamoruonnami raja i sian ipar. I ma naung dos rohanami di na marpulu saut hami di Bukittinggi. Ia sinamot ni beremuna, pahompumuna, godangna 50 juta rupiah. 50 juta rupiah. Rupiah do hula-hula, tulang, ndang na dolar. 50 juta rupiah. Jala nunga dipasahat boni ni sinamot 45 juta rupiah. Nuaeng dipasahat nasida ma panggohi ni sinamot 5 juta nai. I ho inong, tarehon ma hajutmi. On ma sinamot ni borunta. Amporik marlipik, onggang marhabang. Gabe do parboli na otik, gabe do parboli na godang. Jadi, dialashon inongku ma sinamot ni borunta on. Gabe. Jadi mauliate ma amangboru. Na uli tulang. Songon pamuna i nangkaning asa lam gurgur pasu-pasu i pasahatonnami, ba pasahat hamu ma tong panggurgurina. Pos roha ni raja i. Pasahat hamu ma panggurgurina, baen hamu ma tu kantong ni raja i. Tabo ninna gaung irata. Molo mardongan sayur kol. Nunga dapot nangkaning raja parhata, naeng ma nian dapotan tong protokol. Anu ma, pos ma roha ni raja i. Na uli tulang. Tauduti ma tulang. Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, ala tongtong dope hita diramoti jala dilehon dos ni roha di hita apala sadari on, di na rap udur hita nangkaning di amangboan ianakhon ni huria i, manjalo pasupasu pardongan saripeon sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona. I ma anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna. Sada tangiang ma hita amangboru, asa anggiat gabe rumah tangga sitiruon ma on ianakhonta on tu joloan on, na mangkabiari mida Jahowa. Asa gabe rumah tangga sitiruon tongtong na tu humaliangna. Suang songon i di masyarakat. Antong amangboru, asa manggabehon ma hami di sinamot na gok na pinasahatmuna tu hami. Songon hata ni natuatua, pinatingkangkon hujur ma di topi tu tapian, manang tu dia pe hamu saluhutna amangboru nami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean, nunga dipasahat hamu adat na gok tu hami hulahulamuna, sai sahat ma hita saluhutna tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Jadi tauduti ma ate amangboru. Sisuan pangnaopat ma ate. Olo tulang. Pasahat hamu ma jo sisuan pangnaopat sijalo bara. Tu sijalo bara, tu dia ma hasahatanna? Tulang. Gabe hot tulang i ma. Gabe. Nga gabe, nga sahat. Pasahat hamu ma muse simolohon. Tu dia ma hasahatanna tulang? Gabe hot tulang i ma. Pasahat hamu ma tulang ni parumaenmuna, i ma hulahula nami raja i Toga Torop Simatupang. Di hamu hulahula nami, sisuan pangnaopat i dope, hape amangboru tulang ate. Molo panandaion annon, ulean hami ma di hamu partingkian. Songon i ma mardongan mauliate. Pasahat hamu ma tu pariban ni parumaenmuna. Pande Richard Simatupang, tulang. Boru Panjaitan. Nah, i ma. Pasahat ma tu paribanta i. I ma sisuan pangnaopat i amangboru. Jadi nga dos roha nami dohot bona ni hasuhuton. Molo sian angka parorot dohot angka na asing, ipasada ma tu horong hasuhuton, hupasahat ma tu bona, tu paduan ni suhut manggorahon. Di horong hasuhuton ma amangboru. Na uli tulang. Ipasada ma, ala mamereng partingkian hita. 120 amplop ma. Pasahat hamu ma 120 amplop tu hasuhuton, tu hasuhuton dope. Na sian Bukit Tinggi. Sian Bukit Tinggi dohot na dison. Tu hasuhuton na sian Bukit Tinggi dohot sian Batam on. Olo. Pasahat hamu ma. I ma sude panandaion tu hasuhuton.